Ungumhla wesibini kweyedwarha kulo mnyaka wama-2024 singena sothula ibotyo sikhahlela kwiikumkani zezwe lakowethu iinkosi izibonda oonozithethyana abantwana bengulo bantwana bentsimbi emhlophe nentsimbi ebomvu sithi makubekho sikubele ndiyade ubumnyama kuvela ukhanya iintlantloko zamakhaya iintlabi inkulu oodadobawo siyakhahlela ke ukwenjenjalo sitsho sithi enkosi kakhulu ngokhetha ngotyumba injanjo kuwachonga esi sikhululo sakho sasekuhlaleni ivukani community radio kwelesithathu entsukwini siye sibe kanti sihlalutya amathongo ngalo olu usuku mphulaphula uyakuyiqonda ke ngoba kaloku thina singabantu apho khona sithi sele silele sele sihleli sele sihamba nje kodwa abafika abantu bakumawethu besihlebela izinto ezi singabantu abathonga behleli sithonge silele loo nto ke uyawuva kuthiwa sukuligcina apha kwithongo xa lithe labe liyafika hleze ube kanti uvundisa abantu abathile man kukanjalo ke namhlanje siye sibize utata uJwarha umtika kamazaleni hlobo sikakhathitha sikajolela udolo limdaka ngenxa yothandaza kweliya icala lengaphoya abe kanti uzosihlahlela indlela xa sithetha ngamathongo la sithetha kantoni ungena ke mphulaphuli ngokhawuleza okudibene nonqama ngoba lesikhawuleza lixesha kodwa ke ushicilelo lwakho lingadluli pha emzuzwini camakho uJwarha camakho mazaleni masibulise tatam Camagu Ngqongo mandithathe lithuba ndiqale apho kwistudio ndizibuyisele kwakhona kakhulu kubaphulaphuli bonke bevukani FM ndizibuyisele kwakhona kwi-South Africa kwi-Afrika kwihlabathi liphela ndicamagushana kanjalo kuzo zonke iinkundla zikamoya ndicamagushana kanjalo konke amathongo aphilayo ndithetha ngamathongo okukhanya ndithi makube camagu kwezi nkundla ezo kubele kube chuse kudede bumnyama kuvele ukhanya uyazibulisela apho inkosi yesizwe uDumisane Thathwini iJwarha laseMathatshwini camagu Camagu mazaleni camagu uJwarha laseMathatshwini injalo nje siyabulela ngexesha lakho xa simane sikukhweba sikubiza apha enkqubeni ube kanti awundindizi uba kunye nathi siyayibulela kakhulu loo nto leyo mphulaphuli sihlalutya amathongo andifuna uba ndibe ndisitsala ndisenzani ndifuna uza ngqo kumphulaphuli wevukani community radio sikuva uba ngaba lithini ithongo lakho onomdla into yokuba ngaba uba umazaleni abe kanti uza nalo camagu ekhaya hayi mphulaphula kathethi lo thula uthe cwaka masive ngapha molweni ekhaya Molweni Ntsundu. molweni mama Bendicela undibuzele lo tata uhlatya amaphupha ingaba ithini le nto uba ndiphupha utatam esimngcwaba kodwa yaphila ndibone engqumele ngalisegeyithini kodwa akasweleka ngumntu okhoyo akandihlatyele ukuthini loo nto. Right uphupha utata yakhe ingathi uyangcwatywa kodwa saphila utata yakhe uthe lingcwaba ingathi lapha egeyithini funa uqonda ingaba lithetha ukuthini na masive ngapha molweni ekhaya Tata umsazi mna ndicela uhlala ityelwa nalo iphupha ndinalo eli phupha ndinalo ngolivela kutamkhulu wam uba ngathi uyandileqa apha ephupheni qha ke ngoku andifumani so ndicela uhlala utyelwa kuloo nto njengoba ndileqa lithetha uthini engathi andifumani. Right enkosi kakhulu siyabulela camagu mazaleni mandikunike sibaphendule abasebengenini. Masiqale ngelo mphulaphuli msasazi elathi uphupha utata khe ngathi uyamleqa. Msasazi ayinguye utata akhe lo. Uleqwa zizinto zobumnyama. Kodwa ke ngoku kusetyenziswa isithunzi sikatata lo amzalayo. Banintsi ke obo buqheke obuswayo obo ukulimaza ikhaya. Kusetyenziswa omnye wekhaya. Camagu msasazi. Size kweli Camagu Mphulaphuli naye acisha afana amathongo abo uphupha phaya utata wakhe ingathi akasekho uyaphila loo nto leyo into kubana belikhaya mabalumke kukho ingubo yobumnyama ebambathileyo kungenzeka ukuba
isahlakalo esingasihlanga ekhaya. Mabazame uyiphakamela loo nto leyo. Camako msasazi. Kamakho Mazaleni, Mnqongo ndicela uzifihla ungatsho ndingubani, ndicela ubuza kutata ngeli phupha. Ndiphupha ndihamba nalo bhuti ndiphangela naye sisihla entabeni, kunetha, sihamba ngeenyawo emanzini abalekayo ahla ngentaba. Sithe sisehla ngentaba leyo sabona indlu ezantsi entabeni, saya kuyo sangena safika kungekho mntu kuyo. Lo bhuti wothula ikawusi bezonekiwe emva kwecango. Sithe xa siphuma sadibana nomsuthu casiba uhlala pha uhlala pha kule ndlu wothuka wabaleka nathi sabaleka. Ndicela uhlalutyelwa elo phupha tshumphulaphula kwelaa cala. Masimphendule bamazaleni. Camagudade. Msasazi, kukho ubugqi apho asebenza khona, ubugqi bobumnyama apho asebenza khona. Bayalekana phaya, kukho izinto zobumnyama ezisetyenziswayo phaya. Naye makazame ukuthoba uba akukuhlanga phaya, ibambene, angaboni ngathi ukuthula nje, akuthulanga. Camako msasazi. Kamakho Mazaleni, 0738491740. Masikhangele nalapha kweli cala lomnxeba. Molo ekhaya. Kamakho ekhaya. Kamakho msasazi. Kamakho dade. Andibizela ukuthatha ndiphupha apha engathi nyuka kwindawo enyuka, nyuka kwindawo enyuka endlela enyukayo. Kukho lo mama phezulu kule ndlela ndihamba kuyo ukungentla kunam uyandikwazi ukuthi apha endlini. Ukukhwaza uthini imake, ukukhwaza uthini lo mama tata? Uthi ndiyafuna phaa endlini. Umuntu emibhaco. Kamakho. Thwele istafa bentloko. Ndandike ndinyuke ndiye phaa kuyo ndithi ndingafiki phinde ndifike ndehle. Xa ndihlayo ndidibane namantombazana amathathu ephuma kwenye indlela ejongene nendlela endihla ngayo. Xa ndifike ezantsi kube gqitha imoto ebisi. Xa ndifika ngaseshophu, iishophu ezimbili ezimacala, kukho abantwana abangamantombazana ngapha kweli cala liserayithi. Behleli phantsi abaninzi amantombazana amancinci. Apho irayithi ngamakhwenkwe abancinci ahlele phambi kweshophu nawo. Phinde ndinyuke ngoku. Xa ndinyukayo ndidibane nabafana apha, abafana ngoba omnye andibethe ngempama. Ndithi ke mna kuya andibethe ngempama. Abantu bafana omnye wakwazi bethe umntu. Bangakutshonelanga wafa. Ngoku abafana banexhala bahambe bephuza banditye abantu. Ndanyuka ke nyhani. Xa ndinyukayo lo mama futhi uyandibiza futhi lo mama. Ngoku sebhele senxiba idakhe. Nyuke nyhani ndifike phaa kuye sithi thunyu cala ngaphezulu. Sehle kwelaa cala sivele ebantwini emveni kokuthu. Alright, silibambile. Awunambuzo bamazaleni apha phambi koba simkhulule? Msasazi. Seqhawukile. Alright, umbambile bamazaleni. Ndimbambile. Ya ingathi lidana ndiyafuna ke phambi koba siye kwabanye ukuphendule nje yena njengokhawuleza bamazaleni. Lona impendulo yalo imfutshane msasazi. Kukho umuntu wapha ekhaya lo muntu weligqirha lo wayengumuntu ongumama. Lo muntu ongumama azizange izinto zakhe zalungiswa ngendlela efanelekileyo. Ngoku lo muntu ongumama sondeza yena ukuba makamlungiselele ezo zinto. Naye umphulaphuli lo ukwanguye umuntu omhlophe, kodwa ke ubumhlophe bakhe okwangoku abukagqibeleli ukuba bubumhlophe buzamthatha bumbeke phi na. Kodwa kukho nje isikhalo nje somuntu omhlophe phaya ongasekhoyo, oligqirha, okhalela into zakhe ezingazange zihambeka ngendlela, ofuna uzinikezela napha kuyo. Kodwa ke loo nto leyo singayigodla okwangoku kancinci, ixesha lona lilo elizawuthi msasazi. Kamakho Mazaleni. Alright, mphulaphula bangaba ishicilelo lakho ligqithile emzuzwini, hayi ndizoyidlala voice note noko sekulithuba ndimane ndiyithetha le nto bangaba xa ushicilelo phaa malingagqithi emzuzwini. Molweni ekhaya. Molo msasazi. Molo tata. Molo mama. Ngicela undibuze lapha kutata uba xa uphuphe ndiphuphe ifele ndinikwa umakazi wam oselinge, ndingumphulaphula apha ewaqo. Umntana mesephuphe ndileqwa yizebra. Into bathetha ukuthini lo maphupha? Uyaphila umakazi wakho? Uyaphila tata. Ukunika isele. Okay, alright, because alright, masibambe nalo simve. Molo ekhaya.
Kamaku Mnqongo, mandibulise kuwe notata lonunayo apha enkqubeni namhlanje. Ndingumphulaphuli mani, ndicela ukuhlalutyelwa apha elithongo. Ndisoloko ndiba nethongo apha elimane lindilandela okokoko, limane lithe gqolo ndibangalala liyavela eli thongo. Ndithonga ndithi ndingumntu oleqwayo, ndibonakala ingathi andibaleki kakuhle. Kodwa ndithi ndawubaleka ndibe ngathi ndiyaphala ngezandla kube ngona ndibaleka kakhulu. Ndicela ukuhlalutyelwa nje lo thongo uba ingabe lithetha ukuthini. Right, Kamakuba umazaleni basibaphendule umama lo unikwa isele ngumakazi wakhe aphinde ephutshwe ingathi uleqwa yizebra nalona uthi uphuphe ebaleka. Kamakuba umazaleni. Msasazi, umakazi lo athetha ngaye phaa umphulaphuli kungenzeka enguye lo xa izinto zivela ngenye indlela ibe ngathi nguye ngumakazi lo kanti engenguye. Laa nto elasele amnikela lona lilisele lesihlwele eliya, lisele lobumnyama eliya, lithunyelo eliya. Kodwa kuyabonakala ukhona ke umntu ke njengoba kuvela umakazi kungenzeka uba ukhona uthunyelo, umntu omthumela ngethunyelo, kodwa lo mntu lo ibe ngumntu okhoyo kwalapha ekhayeni ngokokuzalana. Then ke phulaphuli wena uphupha ebaleka de bengathi ke ngoku uvulana izandla ezi. Unesiphiwo umphulaphuli lo, isiphiwo sokuzilwela kwiintshaba zakhe. Unesiphiwo sotshintsha. Kungenzeka ke ngokuba ikhona into azihoya ngayo njengendoda, makaqiniseke kuloo nto. Uba khona into azihoya ngayo makafumane indlela yokuzihoya, ngoba kuyabonakala zikhona iinto ezimleqayo nje, akavele abaleke nje. Makazilumkele. Camagu msasazi. Camagu Nzundo, cela undibuzele apha kuba uJwarha xa uphupha ungaboni and eli phupha likuxhaphakele, uphupha ungaboni, ingaba lithetha ukuthini elo phupha? Nkosi Nzundo. Right, Nkosi kakhulu. Maseve nalo Molokai. Molweni tata umsasazi, bendicela ubuza apha kuwe tata umsasazi. Xana umntu mhlawumbi ephupha esilwa ingatulwa mhlawumbi nesikolo ootsotsi, uyabona, but ke ngokufumaniseka uba ngoku yalwa nabo, but kufumaniseka uyaba ambethe koyi-one alale phaa, uyabo. Phinde mhlawumbi uthonge uphuphe uhamba ngeenyawo, ubone ngoku ibingathi ndiyalwa ndihamba ngeenyawo. Ingabe ithetha ukuthini loo nto leyo? Alright, Kamakuba umazaleni. Msasazi, masiqale ngeli athetha ngalo mphulaphuli abonakala phantsi koxindezelelo. Ulandeliswa ngezinto zobumnyama, makazame indlela yokuba alungise ubomi bakhe, ngoba ekugqibeleni kuzawuvaleka yonke imizamo yakhe. Kuzawuba ngathi imali ayibambeki, abe ngathi kumsebenzi awuhlali, okanye abe ngathi kwasekuqasha akuqesheki, kusitye kuphele nalo msebenzi lowo xa ukhona, ngoba sele mva. Ibe lela lo phupha likatata lo uphupha engaboni. Laa nto iphupha ungaboni ke ngoku isela ngoba unesimnyama, ufakwe isimnyama. Sisimnyama ke ngoku esenza ukuba ibe ngathi uphupha ngaboni. Isimnyama ke siza ngeendlela ezininzi ke. Kungenzeka ukubana ukhona umntu angazange wamzilela, kungenzeka into yokubana ukhona umntu omlandelisa ngezinto zasebusuku esifana nalaa nto kuthiwa sisilwane phecelezi impundulu. Camagu msasazi. Camagu umazaleni, khona umphulaphula ufowuna nge-voice note, angifowuna nge-WhatsApp call apha, phulaphula kufowuna nge-WhatsApp call. Molweni ekhaya. Molweni bawungqongo. Molweni tata. Kunjani bawuNtsundu? Kuhle tata, kunjani ekhaya? Kuhle nakuthi akho nto. Khawundibuzela apha kwindwendwe lakho. Ndinephupha apha ebendike ndaliphupha, ndiphupha ingathi apha endlini nam kugcwele iinunu ezinintsi, ezinye zide zaphezu kwebhedi. Ngoku ingathi ndithe xa ndisilwa nezinunu kwaye ndinesandla esibuhlungu. I think isathatha 2 weeks, esisandla saserayithi sibuhlungu. Right, phulaphula ereyidweni ke tata, Nkosi. Enkosi bawo. Natsa ke indlela masibambe nalo. Molweni ekhaya. Molo tata umsasazi. Ndiphupha ingathi ndileqwa ngumlungu. Ingathi kule fama sikuyo siyapheka, sipheka inyama ngembiza. Sithe sisapheka le nyama le moto yalo mlungu. Ingathi asibaleki siyaleqwa, sileqwa ngumlungu.
ingathi nditsiba imngxunya omkhulu, nditsibe umngxunya onzulu. Siyabaleka qha kade asifumane lo mlungu. Right, inkosi kakhulu. Camakuba uMazaleni. Msasazi, masiqale ngotata lo icace kakhulu utata lo uthi ugcwele inunu phaa endlini yakhe. Eza nunu zigcwale phaa izilwane avuka enecala elibuhlungu. Kukho izilwane ezikhoyo phaa endlini. Endlini seyindawo yokuhlala izinto zobumnyama. Ngoku yiyo loo nto leyo yagqibela exhaphazeka. Azixhaphazi yena yedwa ke, kungenzeka zixhaphaza wonke umntu ekhaya ngendlela ezahlukeneyo. Yekele nje abanye bengakayibona. Ube ngumama lo uleqwa ngumlungu phaa efama. Lithongo eliya elicacisa into yokubana umama lo ungumntu omhlophe. Nantso nje qha into elizama uyicacise omhlophe. Ngoku makazama ukuyilandelela olo bizo olo ngoku kude kucace nento yobana unalo nelaa thongo kuthiwa ngumndawa. Iyacaca nale nto unanelaa thongo kuthiwa ngumndawa. Camakho. Right, 0738491740 masikhangele nanko inkqonkqoza apha emnxebeni. Camakho ekhaya, molweni. Kuhle tata, nakuba uMazaleni. Khona ngoku ndicela ukundibuzela apha kutata. Ndandikhe ndaphupha ngaphambili udabawo kamama, so ngoku ndayongcengceza emaxhantini kuba ndingaphangeli. Ngoku kusake ngose ndiphupha ngoku ndinikwa imali engamaphepha. Inoba lithetha ukuthini elo phupha? Right, nkosi kakhulu. Phulaphula ereyidweni phupheni kwimali engamaphepha imizuzu masenze bengamashumi-23 phambi kweyethoba intsimbi. Masimbambe Camakho ekhaya. Molo. Kunjani? Kuhle, unjani? Philile nakhona. Ndicela ubuza manapha, ndicela undibuzela apha kutata ne. Yes sir. Ubrother wam wasilunga ngo-2007 ngukaTami ne. So ngelaa xesha angcwatywayo ndilikrwala but zange ndikwazi ukuya ke emadlakeni, ndayokulusa ke mna ke ngoku ndabe ndilikrwala. So ndiyoleka ke lithi ngafuna ngecawe elilandelayo. Usodikar namhlanje umane endivelela xa endivelela ephupheni uvela wayengumntu oyene-dreadlocks ke, so uyavela kum but ndiyambona uba ngokolu hlobo ndijonga ngalo ubuso bakhe abubuhlanga xa endijonga. So nalo ngxaki ngaba ndithetha ukuthini lo phupha. Alright, inkosi kakhulu ke tata. Nathi zakhe indlela. Camakho uMazaleni. Msasazi, kuyabonakala ukuba zikhona, makajonge imfanelo zikatata lo kuba zonke bazihambisa ngendlela nangona yena wayengekabikho. Imfanelo zakhe zonke zibona sekhona ukuba bazilandelele na. Size ke ngoku kweli lo mphulaphuli yena nikwa imali engamaphepha. Laa nto Msasazi phinde sicacise kwakhona nakubanye abaphulaphuli. Ixesha elininzi xa kuboniswa ukuba umntu uyakubusisa, xa ubonisa umntu uba akanangxa nawe, kakhulu kubantu abangasekhoyo, ixesha elininzi unokuphathela imali engamaphepha okanye imali ezinkozo. Kodwa loo nto leyo ingaxeli into yobana uza kuphungala okanye uzokuboleka imali, kodwa iyabonakala uba akanangxa nawe, iintlahla zakho zivulekile. Nguwe ekufuneka uba ke ngoku uthatha amanyathelo ke ngoku uzama ukumisa ubomi bakho. Camakho Msasazi. Camakho Bazaleni. Camakho Msasazi, ndiphupha ndilele suka ndive into ishixiza apha endlini. Kusenjalo ndive ikrazula amaphepha izochopha apha ebhedini. Indixhole ngento etsolo apha emqolo, ndikhale nyhani, ndothuke ndibe ndinenyembezi emehlweni, ndilila nyhani. Ngabe lithetha ukuthini na elo phuphutsho lo? Umphulaphuli masijonge omnye. Camakho Msasazi, ndiphupha ndisemngcwabeni kungcwatywa utata wabantwana bam ongasekhoyo. Ingathi ndithi ngelo xesha esaphila uthe umkhuluwa wakhe uyakwazi ukufa kwakhe. Ndicela okay. Ingathi ndithi ngela xesha ebesaphila uthe umkhuluwa wakhe uyakwazi ukufa kwakhe. Ndicela undibuzele kutata uMazaleni. Enkosi. Ethemba elikhulu ibambile uba uMazaleni. Camakho tata.
masingene kona ugqibo kwehlabo lomnqongo phaya kuyabonakala uba umphulaphuli uyaboniswa phambi lo ungasekhoyo ukuba indlela asuleke ngayo iyakhwinisa, mabazame ukuyiphakamela. Umoya wakhe kulaa ndawo kuyo awufumani kuzinza, yiyo loo nto leyo kunjalo. Uyazixelela ke nezizathu nto leyo uba zithini na. Size kweli ke ngoku lo mphulaphuli ke ngoku lo yena umphulaphuli into enzekayo phaya sisilwane esiya simhluphayo yena lo unophupha lo bephupha elele sisilwane msasazi kukho laa nto kuthiwa sisilwane masimane sibafundisa nabaphulaphuli ngezinto singaqhubeki ngamaphupha. Cela nje uniphelo thuba mnqongo ndibafundisa abaphulaphuli kukho laa nto kuthiwa kuqala impendulo ayikajiki laa nto. Ngoku kuba ke kweli cala lakwaZulu kuthiwa isilwane thina siyimpundulu kuthi. Ngoku laa nto impundulo iyawenza umonakalo emntwini, iyakuqala ikuvala into zezimali ubone imali zakho zingavaleki iimali zakho zingabambeki, kanti yiyo leyo. Nalapha endlini iyazimosha izinto. Kukho abantu xa kule nyanga kuphela inyanga funeka kumoshakala i-microwave, kule nyanga kuqhawuba iintambo zogesi, kule nyanga kufa ifriji, kule ayihuva kakhulu into zogesi. Xa uthi neplug ngoku buyilayita ngayo ekuseni emini ayisasebenzi, iyathanda uzibonakalisa ngeento ezinjalo kakhulu ke. Nakuthi ke nakubantu abangoomama ibe ngathi liqaba lakho okanye ibe ngathi ngumntu nje uthile okuchocholayo lapha ecaleni kwebhedi, kodwa oze kuwe ngesondo zimpawu zempundulu. Nangoko akukhama oku ibe ngathi kuvala umoya ucina. Kodwa ke apho kuzuke isenza kancinci. Xa isenza kakhulu kulaa xa iqhakeza ikhaya ke ngokuphungena ifestire kuphume neminyango nemigubasi. Kamako msasa. Molweni Tshone mboneni wandindiza phaa sele simbambile. Molweni, mna ndifuna ubuza xa umntu engasekhoyo esithi philisa abantu ngoba bayafa. Ngutata omkhulu wam lowo uthi mandiphilise abantu utsho uphulaphula phaa kwelaa cala. Molweni ekhaya, Kamako ekhaya. Kamako ndiyapulisa nalapho kwelo cala. Kamako. Mna ndicela uzibuzela mna xana ngaba uphupha umamakho esentabeni phezulu ephethe ilaphu elimhlophe enxibe impahla ezimnyama, ngaba loo nto leyo ithetha uthini phezulu entabeni? Oh, usaphila umama? Waqhawuka. Molweni ekhaya. Molweni tata, ninjani? Aphila mama, kunjani ekhaya? Siyaphila nathi. Tata, ndicela ubuze mna xa ndiphupha isithatha sisiza kakhulu, ndiphupha kokuqala kuvela umntu ongumama etshayela apha ecangukwam qha kule ndlela ndihamba kuyo, and then wombethe into engathi yinto yecawe qha uzisithe ngayo, utshayela ngomtshayelo lo wesiXhosa. Then ndithi ndawujonga phambili nxa ndizawumbulisa ndibone uba uzigqumile ndiyeke. Xa ndijonga phambili kuze isithathe esingathi yi-light yemoto ebright. Xa ndijonga ngapha kwalaa light ndithi ndawuthi ntoni ize xa sizawufika xa ndizawufika kwesi sithatha kuthi gqi ngonyama ibe isiza iphala kakhulu isuke igqithe sesithi ayizawundenzakalisa phelele apho ndothuke tata. Alright, Nkosi kakhulu, siyabulela. Phulaphula ereyidweni. Kamako uba umazaleni. Masiqale ngeli msasazi umphulaphula gqiba ukwehlakulo. Phaya umphulaphula kuyabonakala into yobana kukho umntu kufitshane naye, lo mntu kufitshane naye uzimele, kodwa lo mntu lo angekhe amqonde uba umntu uzimele ngenkolo lo mntu lo, kodwa imimoya yobumnyama uyithumela ngendlela exakileyo ebantwini. Yena umphulaphulo okwangoku usasinda ngoba kukho ukukhanya okukhoyo okumkhuseleyo, kodwa ke asiyazi okukhanya oko kuzamkhusela for ixesha elide kuzawude kube nini na ekokukhanya oko. Xa engafuni uziqula siye kweyilali kamama lo ebethetha phaa umama osentabeni, umphulaphula uthe kumama osentabeni phaya uphethe ilaphu elimhlophe nelimnyama. Umama phaya izinto zakhe ufuna ukutyiswa inkobe zakhe umama azokuba sekukhanyeni, le nto kukho ilaphu elimnyama nelimhlophe. Lela laphu limhlophe ke ngoku elizamthatha limbeke ekukhanyeni. And then akazikhona le ndilibele lo besithi uphupha umuntu ongasekhoyo esithi makaphilise. Injalo
limxelela uba ungumuntu omhlophe, uxelela uba ungumuntu omhlophe yena. Nalo nje apho limxelela khona. Camakho bazalini. Molweni ekhaya. Molweni. Camakho mnqongo. Camakho tata. Ngicela ukubuza tata mnqongo iphupha ingathi nditele nomama yena uGqumathele. Ndisekapa endlini. Kuthi kusenjalo ndiphuphele ingathi ndilapha emaXhoseni ke ngoku. Uhleli ngasezandongeni uGqumathele uNgcengce abize igama lendawo. Ngilibambe eligama. Nangona ndingayazi nje indawo. Xa ndiyibuza le ndawo ligama lendawo nyani. Ayikho kude kakhulu apha elalini. Camakho. Umama yena akasekho. Bengicela ubuza ngaba lithethe ukuthi. Alright, inkosi kakhulu phulaphula eradweni ke tata. Inkosi. Alright, masive ngapha Mordecai. Molo msasazi, ngicela ukuzele kutata eliphupha ukuphupha usesikolweni ne. And ke ingathi ndiyabhala ne i-test. So ingathi andanoba kubethwa baphi, andazi igama, andazi ntoni igama nefani nam, andanoba kubethwa baphi. Ingathi ke uye kwakho umuntu ozondinceda sibebhale bagqiba abanye silozoncedisa. Ingathi azondixelela uba apha kubhala ntoni. Ingathi kuthe ke xa ndisithi andikwazi ubhala wandibhalela. Ingathi ke elaa phepha ndithe xa ndilithatha ladabuka phakathi. Alright, Koski kakhulu siyabulela mphulaphuli uphulaphula ke nawe eradweni masive lona Mordecai. Mphulaphuli benjani? Okundiphupha amagqirha namajoba amagqirha amajoba ndikuthini enguze kumazaleni. Camakho bamazaleni. Kaphinde msasazi amagqirha enzani? Bamazaleni? Uthi amagqirha enzani tata? Anamajoba. Uthi uthonga amagqirha namajoba usoloko ingumuntu othonga. Yes. Okay msasazi. Masiqale kulowa umsasazi phulaphuli uphupha umama wakhe esezindongeni phaya. Kuwabonakala uba umama indlela asoleka ngayo yaba indlela ekhwinisayo and kucacile ukuba wathwetyulwa umama. Ba uzama uxelelwa nje loo nto leyo. Lesibini lo phupha eline lamagqirha lophulaphula lamaphupha athetha into efanayo uba axela uba ungumuntu omhlophe. Abaphulaphuli bangayikhathaleli laa nto xa kuthiwa ufelishile okanye uzifumenanga zonke okanye kuthiwa ukhutshwe imistress okanye wagxothwa esikolweni okanye washiywa ibhasi esikolweni. Into ebalulekileyo phaya amathonga akuxelela yona akuxelela into enye uba ungumntu omhlophe. Ezinye izinto ezenzekayo phaya azibalulekanga kodwa into ebalulekileyo ngumyalezo uba uthini na. Uthi umyalezo ngumntu omhlophe ungasikhathazi ngezazo ngenye imini uzawupasa uviwe ngenye imini ufeylishe. Camakho msasazi. Molweni mnqongo. Bengicela undibuzela kundendela uthetha ukuthini uphupha umamakho eme apha entla phezu kwakho but engathethi enxibe into ezimhlophe ekujongile qha engathethi. Then xa uvuka nyhani uvuke endlini usoyika ingathi nyhani beke kwakhona umthetho ukuthini loo nto leyo. Avuyile lithethayo engweni ezinkqayi eMthatha dlango. Emthatha siyabulela masive kweli cala. Molweni ekhaya. Molweni tata kunjani? Kuhle kunjani tata? Khona natata ngicela ukuzela ukuba umazaleni. Kuba le nto phupha tsalwa ulele ebhedini. Right, Nkosi kakhulu. Siyabulela uphupha etsalwa uthi ngathi uyatsalwa ba umazaleni xa isothuka ingathi kukho isithinzinyana apha endlini utsalwe esebhedini ayowa xa isothuka uthi akuyoyikeka apha endlini ngabe ithetha uthini. Camakho ba umazaleni. Camakho msasazi masiqale ngeliya lomphulaphuli liphupha lakhe lihle kakhulu liphupha umama wakhe eme entla enxibe impahla ezimhlophe. Into azama umxelela yona pha umama kukuba kubo bonke ubunzima ajongene nabo nemngcipheko akuwo yena ekungenzeka uba umphulaphuli yena akakawuqondile umngcipheko lwakuwo. Lithi elaqhakwazi eliya limina limkhusele limjongile. Size kweli lesibini msasazi.
umphulaphuli lo uphupha etsalo. Lo phupha etsalo msasazi sisilwane esikhoyo phaa endlini. Kunesilwane ahanjiswa naso. Yiloo nto side sibe sikwazi nomtsala ngoba kubonakalisa uba sikufitshane kakhulu kuye and kuyabonakala noba simqhelile singenza noba yintoni naye. Le nto simtsala nomtsala. Camakho msasazi. Camakho tata, ndicela undibuzele kutata lowo. Umntwana wam uphupha ehamba nobhuti wam owaswelekayo badibana nengonyama emhlophe, kodwa ayamenza nto. Xa befika ehlathini kukho uronta osindiweyo, kunebhekile kule ndlu inotywala. Camakho tata, utsho lo umphulaphuli kweli icala lingapha. Ya, masibamba apha emnxebeni. Molweni ekhaya. Emanqongo. Hayi khona, hayi kwenzekani apha. Molweni ekhaya. Yebo dad. Ngicela uzibuze lapha, qala ngabe uphupha, qala ngabe ujonge ukubone ma ujonga, xa ujonge ngapho ujonge kungathi uyatshisa ngamehlo la wakho, xa ujonga ngapho uyatshisa ngamehlo la wakho. Thetha ukuthini loo nto leyo? Amehlo ayatshisa okanye utshisa njani? Umzekelo uyabona njengoba ndijonga kweli cala ndijonga uba kukho ihlathi napho nehlathi ingaye esikhoyo apho iyatsha. Uba ndiyijonge kwelo cala ndijonge ngakulo, loo nto leyo iyatsha kwelo cala ndijonge ngakulo. Alright, Nkosi kakhulu. Okay. Camakho bamazaleni masibaphendule. Msasazi, siqala ngomphulaphuli lo ugqiba kwehla ngoku. Amehlo akhe ayavuthisa, apha ajonge khona kuye kuvuthe, apho ajonge khona kuye kuvuthe. Esihlwele esinamandla kakhulu. Sisihlwele esinamandla kakhulu, siyamqinisa, siyammeleza, siyambonisa ke ngoku into ukubana makangabi nadyudyu. Sime naye yonke into eziye kakubi ayizuzide ifike kuye, izawuphelela kude. Sijonge ke ngoku napha umphulaphuli lo umntana wakho uhamba nobhuti wakho ongasekhoyo. Into eyenzekayo kuyabonakala ke ngoku ubhuti lona ufuna ukugoduka. Mabajonge ke ubhuti ube ngaba bazenze zonke na iimfanelo zakhe na. Bazenze zonke iimfanelo zakhe na. Bazofumanisa ukuthi bangalungisanga khona kakuhle, bakhawuleze ke ngoku balungise khona. Camakho msasasi. Bendicela ubuza nto eli phupha leli kamama. Umama uphupha izolandwa ngutata wam ongasekhoyo. Ngoku kweli xesha ukuba umama wenze kade utata wamshiya esithi nanku umfundisi ezobathatha. Waleqisa waya ecaweni. Xa fika ecaweni abantu bahleli beziziko. Yena umama wahlala kwisikhu esisilapha ngasecaweni. Xa ejonga phakathi ecaweni utata uhleli efemelini ingathi ngumngcwabo, abantu banxibe emnyama. Ujonge kumfundisi, umfundisi unxibe into zakhe zecawe. Ingathi sisingcwabo utata wangasekho. Cela uxolo ngodilika. Right, Nkosi kakhulu, siyabulela. Masiko weliqala. Camakho msasazi, ngicela ukubuza kuthetha ukuthini uphupha imibundlwana emibini indibungezelela ihleli ecaleni kwebhedi. Tshela umphulaphuli kwela cala lingapha. Ya, molweni ekhaya. Masiphendule bamazaleni ababini. Camakho tata. Umsasazi umphulaphuli masiqale kulona uqala wemibundlwana leya. Kukho apha ezazihlwele izihlwele bonakala uthanda kakhulu zezazihlwele kuthiwa ngamanono. Kukho ezazihlwele kuthiwa ngamanono. Ezazihlwele zasweleka zingabantwana. Kuba ke zingabantu abathanda indawo ecocekileyo, ingabantwana izihlwele ezingenatyala. Yiloo nto kusetyenziswa le gama kuthiwa ngamanono. Loo nto ixela ke ngokuba ziyamthanda ke ezazihlwele ezi. Ngesize kulona ke kukho into enzekayo phaya ekhayeni lakhe. Umama uzawumane ube ngathi uhlutshwa yimpilo, aphinde abe rayithi, aphinde agule, aphinde abe rayithi. Ngoku loo nto leyo yenziwa ngabantu ngamabomu basebenzisa utata ongasekhoyo uba makaze azomthatha. Kodwa utata uyazama ukuyibhebhetha loo nto leyo uba ayinguye lo ufuna uzomthatha. Yiyo loo nto leyo ade amshiye kulaa game. Ubonakalisa uba yena akayifundi and ifuna ukwenziwa ngaba bantu aba. Ngoba ngoku bafuna umthwebula umama. Kuvela isigulo esikhoyo, isigulo esithile, ube ngathi uswelekile, emva koko ke ngoku kushiyeke ke ngoku kuyiloo nto. Camakho msasasi. Molweni ekhaya. Hayi khona tshona emboneni masive ngapha, molweni. Camakho Mnqongo. Camakho tata. Ugaba apha eGreat Walk. Ndicela undihlalutyele eli phupha
ndisoloko ndiphupha ndisemsebenzini kumsebenzi endayeka kuwo ndisoloko ingathi ndiyasebenza ndiyabizwa ndiwusebenza. Ingaba lithetha ukuthini? Ndicela ukuthi utata ndihlalutyele mngoko ugaba eGreat Walk. Nkosi mntu womlambo Sabuleni. Molweni ekhaya. Molo tata. Ewe mama. Benzama ucacisa uba ibingelo sele lifele ebendibe ndiliphupha ndinikwa ngumakazi. Yintoni? Ifele. Emfene. Intoni mama? Ifele lemfene tata. Ifele lemfene, hayi isele. Selimeta apha kuyo esibunzini. Oh, ndikuve wrong futhi isele. Oh, ifele. Okay, all right, Nkosi kakhulu. Siyabulela kweli icala lingaphaya. Imizuzu ngokumba siyenze ibe mihlanu phambi kweyethoba intsimbi. Ndifuna ke ukhangela nomnye phulaphula ndothi ndibe kanti ndiyamfaka apha. Molo ekhaya. Molo. Ndicela ukungibuzela apha kutata xa uphupha ugcuza imoto yomnye utata walapha ekuhlaleni kum ihambe le moto ayihambayo bengathi lilantuze bengathi yinto yinqwelo apha endleleni isuke iyowa ndothuke. Kamakhuba umazaleni. Msasazi masiqale ngalelo mphulaphula ngokuthi uphupha isitafa la moto utata wasekuhlaleni. Leyo ixala into yobana makazilumkele kubantu abelisana nabo. Ayingayijongi ayise phaa kutata wasekuhlaleni nalaa moto katata wasekuhlaleni. Loo nto leyo ixela uba makazijonge apha hamba khona nalapha azifaka khona nakubantu azifaka kubo kwenzela uba ngabangani ngelinye ixesha okanye ngabantu asebenza nabo. Makabajonge abo bantu ngoba ekugqibeleni yonke into leyo ingagqibela iphume naye kakhulu kwizenzo ezigwenxa ngoba bangekho bebaninzi kodwa igqibela iphuma naye. Size ke ngomsasazi kweli lesibini. Umphulaphula lo uthi uphupha esemsebenzini kodwa akasasebenzi phaya. Ela phupha msasazi lizama umxelela into yoba indlela awayeka ngayo phaya emsebenzini yayingeyondlela eqhelekileyo. Sasikhona isandla semfene kwindlela awayeka ngayo phaya emsebenzini. Yinto yenziwayo leyo. Makazama ukuyijonga loo nto leyo ayilungiswe ngoba angene kwenye indawo aphinde afumane kwaloo ngxaki ikwakumila kunjalo. Camakho msasazi. Molweni ekhaya. Molweni tata. Ngathi ngumntu ophunyela sisisu. Mama, ngicela usuke ereyidweni, ndicela ubhekele ereyidweni nje kancinci sokuva kakuhle ndiqondile iyaqhawuka ngoba ndiyacela mphulaphula xa ufowuna mela kude ethotholweni khona ukuze sokuva kakuhle. Ndifuna uthi qabaqaba ixesha limkile ngomolo ekhaya. Molweni tata. Yes mama, qabaqaba nje. Yes. Ndicela undibuze lapho kutata ndikhupha ndinethoba elinentsimbi e-white no-blue. After ndibone inkomo. Athi ke ngoku umntana wam, hayi mama ayonkomo lena yityatyana, ndithi makayi mntanam inkabi nondithi uzothuke. All right, Nkosi kakhulu siyabulela. Kumama pha phuphe netshoba nenkomo kuthiwa inkatyana phaa masibambe lo molo ekhaya. Molweni msasazi. Ndisacela ubuza. Ndibona ndiphuma ibe ngathi ngumntu ophunyelwa sisisu kanti nodadewethu naye ndimbona naye engumntu ophunyelwa sisisu. Ithetha ukuthini? Uthiwa ingathi uphunyelwa sisisu aphinde athonge nodade wabo ingathi uphunyelwa sisisu. Zithetha ukuthini ezo nto? Camakho umazaleni. Msasazi siqale ngumama lo ebephupha itshobele yale nkomo. Loo nto leyo ixela into yokubana umama kunetshobe efuneka liphakamisile lasekhaya elo ngaloo nkomo le. Ingamkhathazi into nkomo kungenza ngexesha angayifumani loo nkomo le xa kufike elo xesha le kufuneka agoduswe ngayo ngoba xa sephakamisa itshoba loo nto le xa basekudibene nomguduko ke ngoku sekukufitshane ke ngokuba sekumbumvu kuba ke ngokuba into zakhe zihambe kakuhle. Siye kuleya ke ngokumphulaphula aba baphunyelwa isu bobona pha kuyabonakala msasazi bona zaphuma izisu zabo bona qha bengazange baqonda kuba ixesha elininzi ungacimba uye exesheni umntu ongumama kakhulu ezanyanga zokuqala ezanyanga zokuqala ezanyanga zintathu zokuqala laa nto kuthiwa yi-first trimester. Inyanga zokuqala ungaboni ngathi exesheni kanti so unakele camakho msasazi.
amakho bamazaleni kwekho lisityile elixesha kodwa ke mandimbambe nje lona athi qabaqaba nje soyivala qabaqaba mphulaphula nakuba hayi khona njani ndikunika le nyweba yini inyweba enkulu kangaka ngoba banintsi kwalapha kweli cala lika-WhatsApp kodwa ke andiyaqonda uba ngabi ixesha lam ndifuna nje ongekho mde kakhulu ya masive lo Molekhaya. Molweni msasazi, molweni umphulaphuli apha kho. Bengicela undibuzele msasazi apha kwindwendwe lakho. Ndiphupha ndisemngcwabeni. Kulo mngcwabo kuyaphakwa. But mina ndithi andiyityi inyama ebomvu. So nxa ndigqibotsho kuvela utata engibamba isandla. Ingaba lithetha ukuthini lo phupha? Alright bamazaleni nje kwimizuzu embalwa sihambe ndathi unondaba apha sezonikhupha ngesixhanti phupha esemngcwabeni ngathi kuyaphakwa kulo mngcwabo yena uthi akayityi inyama ebomvu kuthi gqi utatakhe ndiyaqonda into utatakhe akasekho umbamba ngesandla so siyivala bamazaleni sihambe ndathi uthi umzali wakhe phaya unalidliswana lo mphulaphula alufumeneyo awalifumane emngcwabeni lidliso lelikhona liphaa kuye uxelwa nguyise phaa ke ngokwemathungweni. Nathi singolo kamzikandi msasazi sibulele lithuba abantu mabasibambe basiqhagamshelane nathi kulaa nambara ithi 076 075 9355 076 075 9355 nakule ithi 063 182 6858 063 182 6858. Ndithi kubo bonke abaphulaphuli bovukani be-FM ndibe namathonga amnandi camakwini bethuna. Amakudade Nkosi kakhulu masibulele ngexesha lakho thatha nondaba thatha. Masibambe ngazo zozibini kumngqongo ongekho mdenzi sithi mnixesha elichanekileyo kwiViza FM yintsimbi yethoba nazo indaba zokugqibela zosuku neziphathelwa nguSpokesheni ongawuza mphulaphula mandibhodise.